Everyone's bands and cover, man's and cheek, man, go look down about when news, always and verse. Go look down, you as news. Yeah, for disibulele imvula zizatyala for ndilibhokoza usela lasecangwendlela. Fona umsebenzi onzima wona kodwa ke inyama iyafuneka okwangoku. Akululanga kodwa inyama yona emnandi akudinga nomkhenke nayibona ngomso. Mangomso sesihogweni awunawubona into zangomso man. Kodwa kawume fona ke sibuyele emva phezantsi elali babe kuthiwa kubona inews pha. Fona zinibuza imvelaphi le nto benqatyelwe zimpalo ngonto endazifumana hayi indanga zanibuza imvela kozawuphuma zinews. Fona ithathe kancinci le nto yangathi izawuba yinto elula le uba ke siqale sakhangela mana side sifike kulo mngxuma de zawufika zakhawulela inews kodwa safika yona into endisacela uba cama kumathile Inqawa ziphuma. Obe sinomnqweno uthatha intwana. yabona into endingayifuniyo ziinews ekufika zakhe phantsi komthi ufika umntu uneengcambu ezininzi ngakutyubha acele kubetha kuvela iingcambu akuvele ukutya kuthi sekucima into yokuqhumisa fona ndabona zixhoma imiva phezulu bazawundityezi xa zingawuvumisi. Ya, zivele zaqhoma iintsula zonke. Eenyosi zakhe njani? Fona intsokolo yeengcambu ususa umthwene bakuvela iingcambu awubonali mngxunyupheka apho uthi xa ubetha ucima into yokuqhumisa. Unebhokisi? Yazibawela ezo bhokisi ezo endingekho sehlathini. Kaloku udibana nabo. Yabona nento endiyibonileyo iinews azifani zikhona ezilumumisa ingqondo ubone uba kuqhumi yam. Yho, sekuyindityi leyo. Yaluma. Yabona ngehlobo onzima ngalo hayi mina azifani le nto imane icima ndibuma yintoni le nto italanga ngafona ziyandixhaphaza man fona zenelo ndixhaphaza nje mani mane kulahleka neento zoqhumisa. Hayi zona ubusi zinabo ndanga noba bunjani qha ingxaki fona eni-content bhidayo mane ndibomba ye make ndizole apha ndilungise ukuhlala uba ndinawenza nje zizandibhida ezinyusi kungekudalanga. Into yokuqala makuqhume kuqala ndiqale ndithi xa ndivula ke ngoku ziyaqhumiseleka azikhawulezi ugali kodwa ube kwangaqhumi aziza kutya mani. Zinabo. White. Zana 5 liter. Fonini nje bandilapha nje kwabantu abakhula emthini bayafunza umandi kufunza ukhula emthini azilumi wena into eziphaphantsi funa kuphela umlilo. Heyi ndiboma le nto iqumayo ikhona ingxaki noba imanzi noba ifuna undityisa ngezinyusini kodwa ikhona ingxaki ajule nezo zinto abafuni uzondela tu. Is the white ngala 5 liter? Yabona ezinyosi ndenza umbilini mani ngeli hlobo uthi ufake isandla ubuye namalambelo amathathu abantu bakhwela emthini bona bame ngencoko qha kana bona into ezakwenzeka mandingajiki uma ke ndibona uba izinyosi zingandoyisa zizawunditya nyhani mandingaziyeki. Iba khona into encama. Ya, imali iyasetyenzwa futhi iyasetyenzwa. Fona ezebukhali ezinyosi ngayi nje indaba yokudlala uma zigqitha ngengalo ziyalibeka ngoku ukutya ungaphandle azikuyeki. Yho, gqibele kudala utyiwa ziinyosi. Ilamvila liyafuneka emzimbeni. Okanye sasintlonta ngabatata sasizingela nabo. Hayi intlonti kodwa ke xa into soyiphila wena kuwe. Akufani naxa into ungayi. Eyiqubula. Yabona into esasiyintlonto sisakhula uthi unyamezela lamvila liyafuneka emzimbeni uzawutsho uphile igazi libaleke mani. Aluma. Ya. Shana into ezimhlophe. Zimtyile kodwa bunye. Nathi ke sikhula sikholela loo nto uqomba xa zikutyile uva kamandi mali ikhona into ezakwenzeka igazi labo baleka kodwa fanini kuyanyamezela ma. Xa umntu ongonqeni. Ya. Ngakethu nxe Kuthiwa nje etamsiyana. inali ikala nje imali nazo nazi imali. Yembi thetha ngokusebehebe. Nazo inkomo zikutyebi nazo iigusha zikutyebi ayikho into engeyowe ayikho into eyiweyi.
Yebo nje kangaka kanti zinomhlonhlo nentsindi incindi yazo yayityeki iyarara qha. Ya nomhlonhlo nentsindi ziyarara. Raka nje kancane kakhulu. Yebo kodwa zinyamezele mani kodwa izihlobo zirarana ziyakhakhazela umhlonhlo kubetha umlomo unento engathi iyatshisa bekugqibeleni wena incindi kodwa ayidivika awujolo ukuthi abantu abakhona. Yebo ininzi into endiyicingayo enozingela phakathi kodwa bakulunga kuzawufuna ndituthe ndenze kwenye ndawo. Ucinga lento ndizayenza yenzeke le ayenzeki into engiyifuna ngafuna ndiyiyeke ndiyibone xa ndisengangena edolophini. Ngoku into eyodwa into ngenyaniso ndiyayizamazama kodwa ayidiye kule nto ndiyifuna ndiyiyeke uzana ndimane ndimthathe ndimthume. Kwezi nto zimbini bendizifuna ndifumanise uba into ngenyaniso isaya ekhohlo kodwa incinci le ndawo iyangayo ekhohlo mama ayinamsebenzi kodwa ubuze nandi usatsho gentla ugqityiwe enye nenye andinamsebenzi. Yho nxa ndiwela uba ngaphesheya ndifike endlini ndifike kusenziwe nto ngamalahle ndibomba fone umntu angawudela umza uncame ngenxeni uba ziyatshisa nto nento yam akuzinyama qha noba kutheni yini udyakalashe akawuphathi umzwane. Nango ndifuna uba sisihoko ndithathe ngoyikhuphela yonke inyama phaa eziko ndizoyikhupha iphuma ke eziko ibheke emlonyeni ube soje indlama uyawutya indlama. Kunexesha enyakeni umgidi yasanethi konto engekhoyo sulela intloko. Fonini ubhela ngawubeke bunzi umqhele qiniseka uzawuxela le nto kudala efuna ukuxela yona. Uthe awubuya phaa kulaa ndlu enkulu wabuya ze ndixelele uba yena mna apha noba ndiyathanda. Kule inkundla Ngona bomli xoka kule inkundla nabungathini nangam nabungathini yaxoka apha phela ugema phela. Awena ndithude ndishiye indawo mani nekuhleli nje uhlala usenyuka kodwa ngaphandle kwaleyo ngaba ngasentle ingxaki khona. Ingxaki khona ngathi xa uzawupheka inyama upheka iziphunga noqhoqhoqo yaba inyama iphelile. Inyama ayikho mani ngoba ngoku ungaqala ukhupha iziphunga nezinye izinto neenhliziyo inyama ayikho kunyanzelekile yenza inyama. Cinga icebo kalinali icebo funa noba ngokuba kusingeleki ngizawuthini ayivona ukuhlusa enyuka ngathi salicinga into enzima yongokuzibamba kodwa lawuvela icebo mani. Ndodwa wona ndodwa kodwa esendixakileyo ndifaka njani kagusha ndedwa ukubamba umoto wona ugqityi qha uzifaka. Yifone nalawo amacebo atsho phantsi kwaqhuma lawo ucima ungabheja uzawufumana into oyifunayo hayi ngicipha ndanga. Zivele zathi nalapho sesivela kudala sibona ngoba ngoku azifuni uyongena phaa zityaba emnyango zagqiba ziphinde zisuke ziguquka. Awume izawubande le mini izawuba khona ingxaki aba izokwenzeka kodwa ndimdala sathana mna. Kona zona zehlile kodwa ndiyafuna zibe mbini mani akusekho misila mama ndithathe zibe mbini kodwa zifuna tu ungena. Afune akubheja kusebenza ziyadolofa ngoba ngaze ndilande zithe nje zajika yabona kuba kahlutha ufaka khona kodwa ngizaba nalicebo. Ofune ngehlobo endibawula ngalo bendifuna ukungena zibe mbini ngoba ingxaki yam bize ezimbini into ezifunayo kodwa ke singenile ngoku ingxaki zamphelile. Into yobamba igusha ilula nento yokuxhela ibigusha ilezi ngomqolo ndiyale ndiyibangele bengakwazi ukuphakama kodwa fanele bileli ngomqolo soze phakame tu ngahambe uyofika kule ndawo ufuna ufika kuyo. Ndayifunda igusha newilasha ikrivi ngomqolo ayikwazi tu ukuphakama ndiyaba yintoni kodwa ngahamba uyofika kule ndawo ufuna ufika. Xa yengo nabantu abakhuthala beyenza igusha ilezi ngomqolo ayiphakami tu uhamba okoko andiyale ndisimane incinga xa okoko ide ufika kule ndawo. Kulula uyehlula mani le nto biyajinga apha kuvakala into esinqeni leyo uhlinza ugobile ayikhona ndaphuma ndilunge kwezo yiwa kuba nzima gqithi. Kodwa ke umandi ngale nto uzihlinzela wedwa ngoba akho khawusike bendikuhlinzisile okanye kutheni thina zikavuthi izibindi. Xa uhlinze wedwa uzawuphinda upheke wedwa ayinamsebenzi ayidethisi noko zelifakelela nqatha kodwa abantu bancinci. Hlude foni zombini ngoku hayi umcimbi ucalanye qha abantu bancinci hayi abonyanye intanga ngaphandle kokonyanya abanesibini
baligqogqa phaa esibelekweni balikhupha itakane bathi nali emanzini wonke umuntu makalibone iya. Ngoku wonke umuntu makabone le nto baqalayo uyibona bona ingathi benza imincili ubonayo inzima into yabantu kodwa mayiye bonke incini ndayibona ngomso. Then xa uzethule ezigusha akululanga kodwa inyama yona emnandi ndiwa nomkhenke ndayibona ngomso. Yonini emveni kweenzukwana nje ezimbalwa mani leyo yokwehlukana egusha ndizoyisele ndizigqibile mani kube kwimpazamo endiyenzayo kodwa loo mpazamo ndenzileyo iphele wabakho ikuthumba eliphantsi kwekhwapha. Ubona leyo into kuthiwa lithumba ngamanye amaxesha ufuna umoya ngenye ixesha ifuna ukuvula ibethwe ngumoya iyagodola iphinde ithi iyawugodola fondini ezo sibini ndisityile nasonwabele emveni koko khange kuphinde kubekho konwaba waphela sithi ujarha foni into ezawukhula phi inyama kucupha le nto kuphumele into ingaphakathi mani yangathi foni ndiphinde into endinganaze ndiyiphinde. Nansonke. One Two time. Spain, break loot. Speaker. Right meneer, kom. Meneer, breng Arabisch zo meneer. Lag hem op meneer. Foni bazityela itheko ngoba ngole nto ayifuni uphathe nto ndathi into engazikwenzeka ukuhlala ndawonye masiyenzeni le nto. Abonini bekuke wanzima ndibanjwe into ekuthiwa balithumba. Hayi ndiyaqonda uba le hayi into bekunothi mandiphipho behagu ndibutye. Hayi mina beningaziphipa zonke ezelali ziphele. Ngohlobo ndibona ngalo fondini. Kodwa hayi ukugqibele mina manje ukugqibeleni. Dr. Moodley. Right. Scalpel. Mechanic. Lekker. Foni ithe yawuthomalala laa nto ndabona tyhinini izinto endinoyenza mandikhawuleze ndihame ndidibana laa gusha nenyama ukwenzela kulunge loo ngxaki ndinayo. Ukodwa ke ngoku into endiyicingayo nanganamafutha ezinyamakazi kodwa incaba nawo indawo ozingela foni into misile izawusebenza qha le nto inkulu isahamba le. Icala egusha linye inkulu xa isahamba. Xa seyigqibile uhlinzo yathina akusekho gusha. Yingqandandana nje yenyama uboma ziintsukwana nje zimbane iphela. Awufonini wasebenza umntu oweza nento yokoja ngomoya ngoba ikhawuleza ngoku kodwa kukhona udumo oluhlatyelwayo mane endiqomba ke iyadibana nento ndiyifunayo. Mfonini khona udumo oluhlatyelwayo kodwa ke lisathethe ezantsi akuthethwe ezini ndiyarhana uba izawuba lapha ezinsukwini wena kodwa ngoku nendifuna uyilungisa funa nje ndiyoqiniseka ngozenandi andiyanga ukulungisa nto zawuthumela nje zibe ntathu kule migama ndiqonda uba ndifuna ukuyithatha inyamazi kuyo engenye nenye andifuna uyithatha yiyo le nto yokwenza qonda uba mandisebenzise ozenandi kule migama ndizayisebenzisa kungenjalo ke hayi udumo luhlatyelwe. Awufuni tshona ilanga ndiqomba hayi ke xa ugqityiwe ugwetyiwe funeka ndiyazi ke ngoba ndenza amalungiselelo okuba indongo inyaniso nozenandi zithetha into enye zithetha into enye nje funeka wenze ngeli hlobo ndinomnqweno walo kule migama ndiyifunayo kodwa ufike enye inxili apha funi ukuthi make ndiyijonge uba ndingayisebenzisa kanganani ngofoni le nto ndiyifunayo. Ngosile man ndiyarhana kuba make nokurhobozenani uba ke nyhani udumo belihlatyelwe ndiyafuna kubasa kula migama ndiyifunayo ndibone ke into yobana ngaba nangoku oko ndandiyiphethe ngoku ke leni iveni ndinayo ke indawo endiqomba mandiyithathe ngoku uba andinanto ndinayo ndiyenzayo ixakeke kakhulu ngoku mandiyithathe ndibombe izawunzani ekugqibeleni ndiyafuna uyinyanzelisa uba mandiye nayo ekuzimeni ukuba kwathini ndizayibona phaa. Isiphetho nesigqibo izawuva ngam mani izawude yenze le nto ndiyifunayo ngeli xesha ndiyifuna ngalo. Efuna ndiyazi ngoba izawuthini into ngoba ngoku iyanetha hayi nje iyanetha nyhani ndixake uba ndizawuthini hayi nokuyabuza uba ndiyodubulawa kumaphepha heyi. Kodwa ndiyarhana mani ibingamafa amabini amathathu la alandelanayo nale mvula ngoba iphele yaphela emveni ngoko. Cacile uba ibili lifu nje beligqithi ngoba ke ligqithile ngoku uthe cwaka ngemvula kona ndisathi chu kona uhamba ngayo andizungahambi ngayo uzawugqibela mna kuyo noba kutheni. Thuthe ndihambe ndowufika mani phaa kungabikho nto ke kodwa fa imibuzo emininzi kwakutheni uzungene ekuzingeleni kwakutheni uzuzingele wenze njani uzingele kodwa hayi mani ndiyanqophisa nangumqondiso fondini ikhona intombazana ekuthiwa Zenande mani. Njani uZenandi? Hayi.
wazigonga neni. Le ndawo ke ndikhe ndayiva manje ethubeni ngumntu esithi hayi uyahamba imigama iyofika kule migama uyibawelayo mendiqonda yenza ke ndiyofika manje ndiyonyathela qha lithe xa uvela ithuba nakuba mandithuthe ndiye kodwa imibuzo ayimanga fondini mani. Born and bred in Pedi. Yeah, wonderful. Yeah. And how did you get into hunting? At first it was growing up where you see Morning. Morning. Okay, sis. Crazy. Ngufika huko. Kodwa ke xa ndifika nje kukho izinto eziningi ezibuzwayo ba efonini uqale nini uzingela njani ubuzingela kwathini ndathi ke akumzuzu konayo ke nabo banayo imibuzo abanayo. apha ke kuhanjwa ngamaxesha wedwanga ngoni baninzi nonke nidwelile umlindwa ke ngokulindwa kuthiwe hayi hambani niyobeka uphinde kuthiwe haniyo buyani ke ngakomzaphi nagqitha. Mina ndifuna udubula lo mgama ungowona ukude ndenze nento ndifuna uyenza kudala ndifuna uyirokela phofu uba ingenzeka ngozenandi ndizamthumela apha kulo mgama kuthiwa ngowokugqibela ngu-500 lo hayi awunawuya nganyawo ntango uyawubuya kutshonilanga ndizawuphinda ndibuyele ke bha ndibone uba kungenzeka njani kodwa ke ndifuna kwenzeke lento ndifuna yenza. Hayi nangoni ndawubeka zonke kwezi ndawo kodwa umgama ukude vuma ungenawuya ngenyawo ngoba uzathi xa usiya ubuye nini phaa wonke umntu ulinde wena ke ngokuphaa emalanda lahlo uyabuya ngenyawo kodwa ngoku haliyapholiyeza ntanga ndiyibekile mna kule ndawo ungafunwayo ngumntu wonke. Ke amasabe kwelangeni kuzawufuneka sibone uba kuzawenzeka njani andiyazi kodwa le yokuqala izawuvuthulwa ngokuqinisekileyo le yayo ikude hayi qiniseke uba kuyuzenandi yedwa phaya. Nendaweni ke xa ukuyo ungengowalapho wena uyinyamezele into uyicelwayo unikwe le mithetho uyinikwayo uhambe nayo nalapha ke sinikwe imithetho yalapha kwenziwa kanje ngolu hlobo. Rifles out the bag. Bulb stays open. Okay. Okay. Until you shoot. Bekhona ubuxhofxhofane bendikhe ndabufunda apha ekuhambeni kwexesha uba umgama elekusithi ofake zonto ke qha ngoku ndiyacinga le nto xa uzehlela izawenzeka njani kodwa ayiuze nande mani ngeli hlobo lesiqhelo. Wazigonga neni. Hanging. But the orange. Yeah. That's 200. Yeah. Yabona ubuxhofxhofu ndisabufunda ke ngona ngabuboni kakuhle kusafuneka nje indizondelelo ndizole kubo kodwa ke ndibenze okokuqala qha ndiboma ndiyazibona ngabo ndikubhude khona ndide ndiyibona le ndawo ichola kuyo kulaa mgama ukude. Xa ujonge ngeliso lenyama unawuzuyibona le nto ndiyikhomileyo kona nathi noba ungazama uyisondeza ayidibe lula ncam uba ungathi uta uzawuvela unyolo uyibone kodwa ndithumele ndibone futhi uba ndiyiphose laphi ngaba ngasekunene ezantsana ngaba ngasekunene kodwa uzayibona ngoku. Iba ncinci gqithi into ulungisa ngoba mhlawumbi ngamanani mabini mathathu lo waphosileyo wafaka uba wafaka angayizuyofika nango ndiwalungisela amanani mathathu ndiwadumele. Perfect. Well done, bud. Well done. Yeah. Who's seen you left? How do you see what's going on there? Ndanguzenandi hayi nasikroko ngaye mani andiceli nje ungayi. Uyabona ke kwinto endiyithethayo ndithi mna soze ndibe kanti kulaa mgama wokugqibela ndingadubula inyamakazi noba ze kutheni nangaphandleni bahlambi kusemva kwemini kudala kuzingelo gqiqhude kulaa mgama ukude alizukumela iqhude lizawuqhubekela ihamba noko iyafuneka laa ndibukwazi nalo ithemba loba ungathumela kulaa ndawo ndibe ndilungisele into ngenyaniso ndithathe laa ntsimbi phaa kude ndiyisondeze kodwa nje awunawuzudubula inyamakazi kule migama ngaba ukwazi uzingela. Yeah. Ndithatha into ngenyaniso ndiyise ku-200 ndiboma bendiyidelelwa nande ndayixhoma ndacimba izawuwa kakhulu kanti ayizawuhamba nje kakuhle.
into endinoyithetha qha into ongenyaniso noZenanda, into ongenyaniso ndiyayithemba ngoku ku-200 heyi ngathi kuza konakala ngoba ndizayiphatha. Ukhona udumo oluhlatyelweyo ndiyacinga ngomgqibelo okanye phakathi evekini kodwa ndizaziphatha zombini. Ndizawudubula ihagu ngento ongenyaniso, ndidubule ilantika ke ngoku lapho kwamanzi koZenanda. Ndinaso isikroko mani ngehlobo zenza ngalo uba ndinayo indawo ehamba imbombozela ndedwa apha ethafeni ndisithi uba ndiziphethe zasekhaya zombini into ongaziguma, hayi ndibethe undoyisa apha ethafeni ndiyibone into leyo ndiqiniseke ndivume ndithi undoyisile. Kodwa amathuba amaninzi inyamakazi ezawuthi izawundoyisa kule migama hayi andiqondi bikhona. Uba izujinga emva kwecango xa ime kule migama, umgama wokuqala nguyinto ongenyaniso uzawuvela ngoku kule ndawo. Ukusuka phaa kulaa ndawo bendikuyo ukudlulela ke ngoku le ndawo kaZenandi undiceba ikhona inyamakazi nothi ibhuti ikhubeke ime kule ndawo ndijonge ibuze uba ndiqiniseka into ndiyenzayo, hayi mayilibane. Ngoku hayi ihlobo ezilunge ngalo ndiyavuma ndithi hayi ngoku kuzawubakho imiqondiso yodwa yento yoba zisetyenziwe. Akhange kuvele ndilale ndivuke ke zisenza ngolu hlobo. Ibiyiminyaka ndisenza le nto ndizama indlela into mazithi zizofika kule ndawo. Kodwa yona nto ndinoyithetha ngehlobo ndixole ngalo ziinwele zikaZenandi. Yabona uba into ongenyanisi nganazo. Hayi Fondini, yho Jenele, kodwa ke into ongenyaniso phaa kulaa mgama wokudana ibethele ezantsana, ndiyibonile ndiyiqaphele ezantsana nje kancinci. Kodwa ke kule ndawo udla ngofuna ubetha kuyo enyamakazini le izayiqhobosha kuyo, kodwa ndiyafuna nje uyinyusa kancinci nje kwenzela uba ke hayi emveni koko hayi konakala. Ukonakala kona kuzokonakala emzini noba ngowuphi na kule ndawo ndizawuya kuyo, noba kuyiwa kuyiphi indawo. Ummango ithafa nendawo nangoku ndinayo into ethi kukwiindawo endandikuzo kulo nyaka upheleyo. Akunani wena ndizawufika ndiyonyathela olwam imango babekhe ndalahlekelwa ngolwa 073 kwaduka abantu abaninzi ngoku bendiwunyathele ngemfene. Ikhona imiqondiso endifuna uyoyenza kuloo ndawo ndandikuyo ngelo xesha, kodwa kwangoku udumo oluhlatyelo kuyayiwa. Ndithi kule ndawo ndikuyo yimiqondiso yodwa, zisetyenziwe zantombi ngoku ziseyezeni. Akuzuthethwa ke yezeni kugqityiwe ngoku. Njengoba ndisukile apha akho nto ndizaphinda ndiyithethe nazo, mandiphume ndiye ehlathini xa ndibona uba kuzawuthwana. Enye nenye siyithethayo ndithi sinodinga kulo mvulo ozayo ngoku kwiyeza lizawutshiva imithi mana lizongachitheki.